susunan pesonya. Nah itu Mas ya, coba diputar-putar itu. Nah ini adalah, nah itu susunan pesonya, ada pemukul dan ada kipas. Bagi teman-teman yang untuk membuat mesin penyacah sampah ya, boleh untuk meniru ini. Nah di sini ada corong pengeluaran. Nah ini ya, ini ada dua. Nang lebar panjang itu kalau ada sampahnya, ada plastik-plastiknya, dia keluar di situ, tidak mau keluar di tempat pengeluaran organiknya. Nah ini yang pendek ini adalah tempat pengeluaran organiknya, khusus organik, tidak ada plastik yang masuk di sini. Nah kalau yang ini yang panjang, nah ini adalah untuk mengeluarkan plastik dan ranting-ranting yang tidak bisa hancur betul, itu keluarnya sini. Nah di situ ya. Untuk teman-teman kami persilakan, kalau yang ingin mau membuat mesin penyacah sampah dengan secara yang sempurna, ini yang kami ciptakan. Nah itu satu contoh peso-pesonya macam itu. Saya dekatkan supaya Oke teman-teman, selamat pagi menuju menjelang selamat siang. Ini untuk teman-teman kami sudah mulai nyepet mesin penyacah sampah. Ini adalah mesin penyacah sampah yaitu buatan TPST 3R Lingi, yaitu dikonstruksi oleh Bapak Muryani. Pada pagi hari ini mulai nyepet atau ngecat mesin penyacah sampah ini. Nah ini ada teman kita yaitu pasukan kuning yang telah namanya yaitu Kabit. Dia untuk melakukan kebersihan di TPS, tempat pembuangan sampah. Dia sebagai Satgas TPS 3R Lingi. Ini suatu contoh mesin penyacah sampah ya, mesin penyacah sampah. Ini untuk teman saya mulai nyepet. Nah ini mesinnya. Tolong Mas Sugeng dibuka anunya dulu Mas Sugeng, tutupnya Mas Sugeng. Biarin saudara-saudara kita tahu cara susunan pesonya. Nah itu Mas ya, coba diputar-putar itu. Nah ini adalah, nah itu susunan pesonya, ada pemukul dan ada kipas. Bagi teman-teman yang untuk membuat mesin penyacah sampah ya, boleh untuk meniru ini. Nah di sini ada corong pengeluaran. Nah ini ya, ini ada dua. Nang lebar panjang itu kalau ada sampahnya, ada plastik-plastiknya, dia keluar di situ, tidak mau keluar di tempat pengeluaran organiknya. Nah ini yang pendek ini adalah tempat pengeluaran organiknya, khusus organik, tidak ada plastik yang masuk di sini. Nah kalau yang ini yang panjang, nah ini adalah untuk mengeluarkan plastik dan ranting-ranting yang tidak bisa hancur betul, itu keluarnya sini. Nah di situ ya. Untuk teman-teman kami persilakan,
Kalau yang ingin mau membuat mesin penyacah sampah dengan secara yang sempurna, ini yang kami ciptakan. Nah itu satu contoh, peso-pesonya macam itu. Saya dekatkan supaya lebih jelas. Ini adalah chopper atau mesin penyacah sampah, yaitu 10 PK ya. 10 PK itu akan mengangkat peso 12, paling banyak 15 peso. Nah, di situ ya. Ini adalah 10 PK. Sebetulnya kalau hanya 12 peso itu cukup dengan 8 PK, tapi kita untuk supaya ada restan tenaga itu kita pakai yang 10 PK. Nah ini tuh pesonya. Nah ini di pinggir nih kipasnya, yang agak di tengah itu adalah pemukul. Nah apa tugasnya pemukul ini? Selain itu untuk menahan sampah-sampah yang langsung mau keluar ke tempat plastik ya. Pengeluaran di plastik, pemukul ini akan menahan apa itu sampah-sampah yang masih besar-besar, daun-daun itu masih besar-besar, ditahan oleh pemukul itu. Nah akhirnya dia kembali lagi akan dicacah. Nah mesin ini untuk menyacah bisa langsung halus, kecil-kecil ya, kecil-kecil, paling lebar sekitar 2 mili, itu paling lebar 2 mili. Nah nanti setelah digiling itu difermentasi untuk membuat pupuk kompos. Nah ini pupuk kompos ini adalah sampah dari warga ya, datang ke TPST 3R Lingin. Nah ini mesinnya yang 10 PK ini ya, ini mesinnya 10 PK. Ini nanti untuk alat penyacah sampah itu kita pakai mesin Dongfeng. Nah pakai mesin Dongfeng. Nah di situ ya. Nah ini tosa kami yang untuk mengangkut sampah. Ini dari teman belum berangkat karena masih menyelesaikan untuk ngecat choppernya. Nah itu ya. Mungkin demikian dulu untuk saudara-saudara saya atau adik-adik kita ya, yang mempunyai kreatif untuk pembuatan mesin penyacah sampah ya. Nah, jadi mesin penyacah sampah ini Pak Pur membuat dari pengalaman setiap harinya kerja. Harusnya begini, begini, begini. Nah, gitu. Ya. Nah, ya, demikian. Selamat pagi, selamat bekerja. Ya, selamat beraktivitas untuk bapak-bapak dan ibu-ibu, saudara-saudara sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu suatu contoh ada di sana. Nanti kita giling. Nah mesin chopper itu adalah pesanan untuk Jatinom ya, untuk Jatinom. Nah itu di sini ada untuk teman-teman mulai ngepres yaitu duplek ya. Duplek. Nah nanti mesin itu akan untuk giling sampah-sampah yang macam gini nih. Jadi sampah itu milahnya tidak selalu bersih ya, macam itu masih ada plastik yang kecil-kecil. Jadi kita pilah, kita ambil plastik yang besar-besar, agak kecil-kecil tidak usah diambilin, kelamaan nanti ya, nggak usah diambilin. Nah langsung masukkan giling, nanti untuk plastiknya akan memisah sendiri. Nah di situ. Nah di sini ada suatu contoh fermentasian yang sampah belum digiling. Nah ini belum digiling, nanti perlu penggilingan supaya menjadi tepung. Gilingnya pakai apa Pak? Ya untuk pakai penyacah sampah itu tadi. Ya kalau sampah yang belum digiling macam ini difermentasi selama 3 bulan 10 hari ya. 3 bulan 10 hari. Seperti Pak Muryani untuk fermentasinya pakai EM4 ya, EM4. Nah, di situ ya. Nanti dicampurin tetes tebu.
Ingin tahu proses secara langsung atau yang detail untuk pembuatan pupuk kompos yang bagus, kami persilakan.